Kedamtang Arunipay Kithom Arni Karbi X Revolutionary United Forum Thihek Pen KERUF Asongatum Patir Piponsi Methanga King Pen Kacharjap Thekjia Phan Lapen Kerenga Varsaya Phan Pura Arlo Song Song Trok Klembarim Bang Inkora Phoatuma Phan Boa So Kirona Saideng Pon KERUF Klembang Atum Kerengjia Phan Penang An Kisungdo Lasi bang soarata tuma phan kireng jia phan mate ahemarit kachela napon jia phan pura bang pharo phan inut penjon pharo lokela buaso ki pipajir pon jia phan si bor ipon lo lasi e phongbet pena bangke un airport si ke cheng siarnia bangke bang inkora pho tuma phan si pipajir pon lo bangso buaso kirona saike denga hut Karbianglong SP lapen district veterinary officer mahanta tum chetong dunsi bangso buaso kilana nang jia puthak chethan chimumpon Dake farm long kibilang ke local abo lape itum rong kapang reng abo lape non itum kiron bon lang ke Rainbow Roaster lal local abo ason chinglit hoy ingtang rak lakso abo alinda do lason abo bangsi pinitum ron pon lo kloyon trok ke le jo kedamtang November la surihini ra kasono inkora kithom non inkora plilo asi cikloyon trokan itu bangso pangreng pan klem lo lapen kapre kamisin itu wan lo kapre awoti itu wan lo sela bangso kapangreng lombang ke sarkar pe akirap punitum lason jong lor ken tum long lelang sarkar pe akirap puji pule pupe same Karbianglong ISP akehai do non soikia akehai Karbianglong SP non dom alang lihi men pen akirap ba sarkar pe akirap pusintum mathapon lo alang lihi pen akirap sinin tu bangso kerap pen non la wo kapangreng apam bangke klempon bom lo sontak taksin itu kuligang long tame sai katiki ang deng klem lo puru the lapen la thing the puru pen bok la kato be katiki tame itu klempon bom handak la longnis tame Karbianglong SP pensi nang rabdun bom lo bangso buaso kiron pon lake song trok ke ja tum lapen klembang atuma phan isia varsai ki melo pusi ningje pon pini nilitum kachingwa ateng pen la song trok ke ja tum lapen klembang atum phan nitum abang putin aphan pharoi sisi abu aso kiron ame ini tum padulo labang sabu kiron pen itum penang abang phan pini bang pharoi si an bhan kiron je phan singa prangke itum selamik lo pen bang so phi asapso katora ke do jok se pini bang kora pho abang phan pharoi sisi abu aso itum pini ron pon lo labang sa melong SP Karbianglong pen district veterinary officer Mohanto lang tumba hini daman si tong no labang so kirona melong si labang so wo kiron pen ajok labang so ating pen la kiron tang bang putum mesen kalana la pen mesen lana pen mo bozar long hithi long tum jor pulo te mithang phana lepa bang thekpo la pen mithang a hem chelana imepo labang so bang ni tum deng pon lo News report KETV News